Xefe Estadu informa molok realiza espozisaun ai-funan ne'e, inan sira hala'o programa ne'e kleur ona, no foin agora mak realiza espozisaun ida-ne'e, no atividade hanesan ne'e sei kontinua, nune'e bele promove kultura postu ai ba dekorasaun ai-funan, hodi tulun inan sira-ne'e ho orsamentu prezidensiál nian. Duni espozisaun ida, i la'ós halo de'it ohin, fulan tolu nia laran ka nune'e, por ezemplu, eventu boot ruma, eventu nasionál ruma, 28 de novembro, 12 de novembro, ou 20 de maio, eventu ruma ne'ebé ita halo, bele mós dada espozisaun nune'e. I primeiru para hanesan promove be kultura, gostu ba ai, ba dekorasaun, ba ai-funan. Segundu, para tulun inan sira-ne'e, i ho orsamentu prezidente. Nia mós sei fó-hatene ba membru governu atu mai haree inan sira-nia ai-funan iha espozisaun ne'e, atu oinsá mak bele tau iha ida-idak nia ministériu laran, halo dekorasaun ida no tulun inan sira ne'ebé buka moris ho ai-funan ne'ebé simples. Ai-funan ne'e tenke tau iha Palásiu Prezidensiál no ministériu hotu-hotu atu aumenta atrasaun hodi promove Timor-Leste. Governu, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru sira, ministru sira bele mai, sira haree, tanba sira mós iha orsamentu ministériu nian, bele mós sosa para halo dekorasaun iha ministériu. I ao mesmo tempo, hanesan tulun inan sira ne'ebé halo buka moris ho ai sira-ne'e, ai-funan sira-ne'e. Tantu ne'e buat ida simples para tulun sira. Ai, lubuk ida ona, maibé ha'u hanoin se bele sosa to'o 500 dólares ka 1000 dólares ka nune'e konforme ne'ebé iha, depois halo dekorasaun. Reportajen Serli Araújo, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.